Oce, i fi ar fi'n rhoi taith i chi o amgylch cefn llwyfan. So, i gychwyn, trwy drws glas mae'r llwyfan ei hunan, a chi'n gallu clywed, os chi'n gwrando'n astudio iawn, ffracas ar y llwyfan ar hyn o bryd. Oce, mewn i ffwrdd hyn. Drachwch ar y posteri hyfryd. Sy'n draws y wal, Gwobrau'r Selar, Gwobrau'r Selar, Gwobrau'r Selar, ac ond bod chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd mlaen. A watchwch eich traed. Poeni amdano chi. Yn lot o swyddfeydd yma yn yr Undeb yn Aberystwyth, mae 'da ni stafell gyfarfod sy'n wag ar hyn o bryd. Ond peth pwysig yw'r diodydd. So mewn hyn, i chi'n gallu gwneud paned o de eich hunan. Dwedwch helo. Helo bawb. Shmai. Paned o de sy'n hyfryd. A wedyn, trwy fan hyn, dych draw, fan hyn mae'r plant drwg yn byw. Dyma nhw. Pawb, newch chi ddweud helo? Y selar ar y we. Chi ddim yn cael edrych ar y cans. A'r Bombay Mix. Bombay Mix. Ewn ni ma. Na i ddangos le mae'r toiledau i chi. O, mae mwy swyddfeydd mewn fan hyn. Pobl prysur a pwysig iawn sy'n mewn fan hyn. Draw ar hyn, y peth pwysig iawn. Cael yn ystod y dyn camera. Y tai bach. Dech mewn. Yr unig di bach yn hefn llwyfan, so mae pob aelod y bob band yn dyfyddu hwn, dyna pan mae bach yn... Dech mewn. Hyfryd! Sedd toilet pren, lyflu, sebon, ffenest, beth mwy i chi moyn, ddim yn gwybod.